trankil. Milien Germinal. Milien Germinal dan la plas, toujour, Kanal Austral. Ah bon ? Oubien sinon, Kanal in pé Austral lé mazistral. Mi koup aou avan. Ou koup amoin la, non, parske moin sa pa di in bétiz, moin, in. Alé, di. Non, moin sa di in pé d'moun osi i apèl aou Momo. Oui, Momo, Milien, é Abon, Gomal, Germinal. Kouzin, mon frèr, na tout kalité. Mé li adaptab partou. Ah bon, dakor. Alor, kisa ou la amené kom pèrsone pou kuizine avèk nou zordi ? Zordi, néna boug la, Cyclone. Cyclone ? É shantèr Cyclone, Philippe Malda. Philippe Malda. Sé in marmay yab. É li yèm fé tatouaz, li fé tatouaz si demoun. In. É li yèm voiyazé. In. É zordi, li vien èk son sèr. In. É li yèm kuiziné, parske li yèm kuiziné. La di koman li sa fé rougay sosis avèk boukané. In. É li amenn in gars, in mizisien ke li apèl Eric Ishan, in ansien mizisien. In, in. In ti boug, é li resanm in pé vié pianis amérikin. Ah, vié pianis amérikin, in ? É klavié la. Koman i apèl ankor li ? Di ti kou la. Mi koné pa. Ou koné, OK. Bon, li la di. Richard. Ah, Richard lé avèk, li lé pa avèk li. Ah bon. Mé si, regard, li la son linèt noir. Mi koné pi lo non. Bon. Talèr ma trouvé. É bon, talèr ou trouv. Ébin, i fé anou plézir de venir Kanal Austral. Banna, sirtou banna lé kontan. Oui. Pandan omoin in moi, é Philippe Malda di amoin, té, lé bon, lé bon, lé bon. Mi di, oui, kas pa la tèt ou. In. Té, oui, si, oui. La, ni èk son sèr. Lé bon, alor, in. Ah, bon. Son sèr, koman i apèl ? Mi koné pa lo non son sèr. Li, pourtan, li té lékol avèk moin, li la di. Mi koné pi lo non. Ou té, ou sa lékol avèk in moun, ou koné pa koman i apèl ? Té, bin, i remont, i remont. I apèl, parske té lékol Sin-Dni. In. Son sèr, i apèl Denise, non ? Ah, donk i apèl Denise, alor. Bin, lé bon, alor. Té lékol La Chaumière. Lé bon, alor. Bin, ou sa oir azot, alor. Alé oir banna, alé oir banna. Banna, di amoin kosa i fé kui, alor. Alé oir banna. Épi in ti bonjour à Mamie Charlette. Kom dabitid, in, Mamie Charlette, tout lékip Coindin, é kuizine, é tout lé demoun isi Kanal Austral. Big up azot, é la pa oubli pèrsone. Alor, sa fé lé di. Dakor. Ah bon. Alor, di banna koman i ékri Abon la ? Abon, H A P B O N. Voilà. Abon. Abon. In, voilà, voilà. In, é la, donk, nou lé avèk lo pianis, in. É donk, di amoin vréman lo non, parske, ou koné, Abon la di marsh non in pé. Moin, sé Eric Ishan. Eric Ishan, oui. Voilà, in, ou lé pianis du group Cyclone. Pou lo moman. Pou lo moman, in ti pé partou osi, in. Ou shanj in ti pé de group osi, de tanzantan. In, lé bon. É la, zordi, ou kuizine pa, ou alor ? Non, non, mi koné pa fé. In, ou gingn pa fé la kuizine ditou, mé koman ou fé manzé kan ou lé tousèl ? Ah, sa. In ? In ? Sé in not istoir. Ouais, in not istoir. Lé bon, alor, OK. Maléré, in not istoir, lot koté laba, alor. Promié foi, moin, boug, in pé malbar, sa, non ? In. Malbar, i la mélanzé, li apèl Ishan. É alor ? Sé in Shinoi. Ah, Ishan, sé in Shinoi, sa ? Non. Sé in Shinoi ? Bin non, moin, mi fé in ti koukou a tout la fami Ishan, Sainte-Suzanne, la Marine Sainte-Suzanne, in. Tout Shinoi, big up azot. Bin, voilà, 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 mon parin. In, ah, Shinoi, parin. Désédé antretan, in, voilà, in, donk, tout la fami Ishan, in ti koukou, bin la, sé spésializé dan samoussa osi, zot, laba. Ah ouais. Ah ouais, sé, ouais, banna, li donn samoussa, li donn piano, li. Li donn piano. Lé bon, té, mi sava, mi sava, mi sava, mi sava, in ti kou. Denise, koman sa va, Denise ? Bonjour, ou lé bien ? Ça va beaucoup, oui, et vous ? Bon, lé zoli, linèt karé. Ah bon ? Ben ouais, sé a la mod la, aktièlman, linèt karé, la. À la mode, exactement. Ben, sinon, ça va ? Sa va, sa va bien. Alor, zordi, ou vien kuiziné konmsa, an tenue de hôtesse de l'air, hein, ou la tenue hôtesse de l'air, ou vien kuiziné. Accompagné mon petit frère Philippe Balda. Ah, d'accord, voilà, avec lui, et voilà. D'accord, alor, Philippe, koman sa va ? Koman i lé, ou lé bien ? Sa va, sé Malda. Lé la, Philippe Malda, shantèr Cyclone. Cyclone. Kosa Cyclone la shanté kom morso konmsa, sa ? Di banna in ti kou la. Ben, Cyclone lavé plizièr tit ke la été séga, séga, reggae. Sé Malogué. Malogué. Malogué, sé in mélanz de maloya é séga. Ah, d'accord. Malogué. É lé jan, ben, avèk Cyclone, néna morso Solèy, ouais, Femme Rasoir, Femme Rasoir, sa, tout le monde connaît. Nation, Nation égale Nation. Ouais, ouais, ouais. Eh, OK, pa fé in ti a cappella, Femme Rasoir, la. Hein ? Fanm konm té sa, fanm razoir, ti komans pèrd amoin léspoir. Moin la fini di atoué sort dan fénoir. Sinon, in zour ton vi sera si trotoir. Mé kèl trotoir ? É ou di bien, sé pa pou pèrsone sa, lé dédié a pèrsone sa, hein ? Non, sa, ou voi, kan nou té vien fé sort sa, la plipar demoun, la plipar fanm té fé amoin, di amoin, Philippe, ou na vomu kat le bann fanm. Mi di, non, madam, sé pa dédié a tout lé fanm, sa, sé in istoir. Lé bon, alor, dakor ? OK, hein, hein. É Denise, Denise, excusez-moi, hein, Denise, si na fanm razoir, hein, oui, mé na boug, razoir osi. Razoir osi. Oui. Ah, mé na bann razoir, bann bonom an lam. Boug an jilèt, zot. Voilà, an jilèt. An jilèt. Voilà, tout à fait. Voilà, sé sa, sé sa. Bon, Philippe, donn amoin in ti kou, kosa ou sa kuiziné, parske moin la vi dopi talèr, bon, ben voilà, zafèr la, hein. Déza, mèrsi a Kanal Austral, Jean-Claude Coindin de m'avoir invité. Sirtou Milien, par rapor a Milien, la kré le lien. La kré le lien. Milien, li kré, li la fé, li kré le lien. Voilà. Milien la di amoin konmsa, ben, Philippe, ben, sé koi ou la anvi de fé kui ? Ma di, ah, in ti zafèr sinp. Ouais. Donk, ma ramèn sosis é boukané. Sa mélanz lé dé. É nou bèz in janr de medley. Oui. Dakor ? Hein. Nou éséy, i apèl koman sa ? I apèl sa in medley boukané sosis. Medley boukané sosis, alor. Voilà, voilà, sé sa. Lé bon, lé bon. Lé zafèr la tout. Sé pa in manzé kaf, non, rien du tout, non. Non, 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 non. Alor, manzé kaf, sé pa in manzé kaf, hein. É apré, koshon, konm banna i di, i fo pa tro manz pork, mé ou koné, sé le méyèr viann, sé le méyèr viann, hein. Le méyèr viann, ouais. Le méyèr viann, sé pa koshon ? Oui, mé koshon, oui. Voilà. Parske sa, i manz tout sa, mèm kadav i manz, hein. Ah, bin, nou, nou manz ali osi, nou, alor. Ouais, ouais, non, sé plézanté, hein. Voilà, voilà. É pi Bernard ki va arivé dan in instan, si Bernard i ariv, parske défoi Bernard i di li vien, apré li vien pa. Dakor. In ti sos sardine avèk dé poiro. Sé bon, sa. Dé poiro dedan. Zamé konmsa, moin. Moin, zamé. Bin, ou va konèt talèr, ou va koman sa lé bon. Ah, bin, sé super. In poiro avèk ti sos sardine o poiro. Ouais, super sa, sé bien. Voilà, hein, pou shanzé in ti pé. On va goûter quand même. Hein, lé bon ? Ouais. OK ? Lé bon. Merci Jean-Claude, merci tout le monde d'avoir invité anou. Lé bon. É nou lé kontan d'èt la. Lé bon. Merci bien. À tout de suite. É in koukou à tout lé fan du groupe Cyclone osi, hein, dakor ? Lé bon. OK, à tout de suite. Allez, super. Bon, sosis i bouy la, Miguel ? Sosis tann bouy. Oui. Hein ? É li sa mélanz avèk boukané. Voilà, poukoi bouy, i komans bouy la, hein ? Hein, é la, in ot koté, i fabrik lé zépis. Oui, voilà, oui. Hein, ou va di amoin in instan. Oui, bien sûr. Laba, le fé la fine alimé pou fé bouyir lé boukané. É ou lé boukané, le boukané ladan ? Le boukané ladan, ouais. Bin, la, ou pé mèt ali si le fé, hein. Larg ali, larg ali dési le fé. Sé bon, pandan se tan, prépar. Zordi, ou travay la, Miguel ? Donn in koudmin, hein, dakor. Lé bon. Voilà, alor, omoin sa lé fé, hein, épi la, sé li bouy, hein. I na pou 15 minit apépré. Bin, ah, ou koné isi, ou ? Hein, mi koné pa, moin, 15 minit. Ah, moin métronom, hein, la di amoin métronom, hein, 15 minit apépré, hein. Oui. Apré, shanz in ti kou dolo, é romèt 5, 10 minit apépré, hein. É pandan se tan, ou tann fé lé zoignon. Voilà. Hein. Mèt piman dedan ? Non, bin, apré, si, bon, sèrtin pèrsone i manz pa piman, non ? Non, sé apar, nou la fé in ti sos sitron apar. In ti sos sitron apar, parske, à mon avis, nou na sitron osi la, hein. Ouais, voilà, ouais. Mé bon, é ou la amenn in Côtes du Rhône, la, le vin, parske sa fé in sivé boukané. I fé sivé boukané, ou koné ? Oui, oui, bien sûr, oui, ouais, bien sûr, oui. Fé sivé sardine avèk sa. Sivé sardine avèk sardine Belma. Sa, sé in kravat. Sé in kravat ? Kravat poiro. Poiro. Sé rienk bann poiro i mèt kravat koman. Sa, sé kui. Lé bon, lé bon, lé bon. É la, Philippe, a koté, tann prépar son bann tomat, hein ? Tomat, i prépar tomat. Ouais. Tomat prépar tomat. Bin oui, par rapor, banna la donn amoin in ti, sé in not tomat. Té rouzi pou rien. Ah, ou té rouzi pou rien, alor. Té nèr pou rien. Oui, li té nèr pou rien. Té nèr pou rien, pa lé tomat. Oui, voilà. Mé sé pou sa son surnom, sé Tomat. Ah bon ? Oui, mé voilà, li di, ah, tomat, oui. Sé tomat mintnan. Voilà, tomat, la tourn prépar tomat. Mé voilà. Li di, ah, oui. Mé bon. Bien, kosa sa fé la ? Fé in ji avèk bann frui la kasé se matin de koi. Hein, sa sé dé frui. Sa sé pa dé sitron galé, hein, sé dé ti sitron rouz, jone dan lintérièr. Ouais. É apré, sé pa dé sitron, dé zoranz osi, sa, hein. Sé dé sitron. Mé sitron jone. Agrumes, des agrumes. Dé zagrum, alor. Ah bon, voilà. Té, lé bien an fransé, zagrum. La, mi sa koup ali. Ouais. Mi koup ali pou fé in ji. Fé in ji. Regard, ou la vi, sé pa lé sitron galé, donk parske li lé jone, hein. Li pé éséy dedan, hein. Mèt ali dan in bol, hein. Ouais. Ou néna la ji de kann osi, la, la. Ou pé mèt lo po, mi lès lo po, moin. Ah oui, lès lo po. Konmsa, i pèrd pa lo gou. Voilà, voilà. Pi néna dé glason osi, té la. Hein ? Néna glason, néna siro pou mèt avèk. Voilà. Hein, hein. Ah, sa, kan i aranz son afèr, koman i vé, ouais. Ou vé mèt in ti pé la mant, mèt la mant osi. Néna dan la kour, hein. Sé in zistoir de ji de frui. In zistoir de ji de frui ? Ouais. Hein. Ah bon. Ou kan i vien isi la, i aprann fé tout zafèr. Hein, oblizé. Bin, mé mi té louk, louk azot, moin, koman i fé sa ? Ou té louk ? Apré, bin, mi té louk, moin, mi yèm louké, moin. Hein. Mé mi louk pa ninport ke, solman, ti shanz, hein. Kan i di louké, hein. Mi gard koman i fé. Nou konpran, nou konpran. Hein, hein. Voilà. Non, parske demoun néna gro léspri, sa, ou koné. Hein. Ah, kan i di louk, sé in louké, sa. Hein. Ah, ah. Bin voilà, é sa fé in ti ji de frui pou donn lé boug bon pouvoir. Hein. É klavié, sé klavié. Hein, dakor, alor. Hein. Sa, sé in ti sitron jone ki a du gou, sa. Hein. Ouais. Alor, mi koné pa si i apèl bigarad oubien sé sa, le bigarad. Hein, Daniel, talèr la parti kasé dan la kour, la di amoin in bigarad, lot, mi rapèl pi le non. Pa tangor. Pa grav, hein ? Pa tangor. Non, pa tangor, sa koup ali in kou, nou va voir koman li lé ladan, sé ladan. Ah, on diré dé zoranz, hein ? Mé li lé in pé asid pou in oranz, hein ? Ouais. On éséy konmsa. Apré, mi pèrs ali. Ou pèrs ali, ou lash dedan. Tout. Bin. Lash tout dedan, voilà. Tout lé fé a la min, hein, lé a la min. Gard sa. Ah, pa bezoin moulin, pa bezoin nafèr pou krazé. Bin, fo avoir in gro min konm ou. Lo doi lé gro, pa lé grapin. Eh, la, la, zordi, OK, siklone. Pa parske néna in siklone ke lo frui, lo van siklone la, bin, dan lo frui, non ? Hein, ah bon ? Bin oui, sé pa frui i sort dan siklone, sa. Dakor, alor, sé bon. Bon, mé la, sa ou prépar tout, mi rovien in ti instan, alor, hein ? Lé bon, lé bon, pa de problèm. Eh, ou la gingn in zoli fèy, la. Ah, sé in fèy i rosanm in fo, mé sé in vré fèy, hein ? Ah, bin oui, sé in vré fèy sonz. Ouais, la natir lé zoli, sa. Ouais, sé in fèy sonz, sa. Atann, mon mont azot lo fèy sonz, hein. La rozé pran pa dési. Zordi fé in bon siro pou boir. Isi Kanal Austral. Gard sa koman antrin pèrsé. Jean-Claude Coindin la antrin filmé. Li sa fèy sonz sa. La rozé pran pa dési. Li sa fèy sonz sa. La rozé pran pa dési. Nana glason pou akonpagné. Lo ti zi ke nou sava boir, sèt i sava boir sa, aswar li sa pa dor dési krikoté. Ah bon ? Sa, lé kui, ouais. Ah ben. Bon, ben, mi lès aou, bon, alor, mi vien talèr. Ékout, i fo touzour kas lé kui. Ouais. I fo touzour èt dan la zoi, i fo touzour èt dan la gété. I fo pa pléré. In Rényoné, a lèr aktièl, i fo zamé pléré. Mèm si la poin, plèr pa. Parske néna in zour i apèl domin. É se zour-la, tout domoun sera min dan la min. É sera bien. Oté, zot mami Charlotte, tran kozé. Bon. Big up ali, hein. Sa va, i avans out tomat alor ? Oui, trankil. Bien fini lé zoignon la. É mintnan, mi atak lo tomat. Ou atak lo tomat alor. Oui. Ou pa donn tomat pou prépar tomat. Ah, voilà, non, mé la, non, tomat, nou prépar sitron mintnan. Ah, tomat, nou prépar sitron. Voilà, tout à fait. Ah, konmsa fé la, ou fé in ti sos sitron, sa, ah, oui, ben sa, nou la fé sa, i fo fé ali fin mèm sa. Ouais, ouais. Moin, nou la fé mèm in késtion d'abitid sa, hein, dakor ? Ah, oui. Ouais, ouais, hein, i fo lo tan, hein. Ah, oui. Ah, i fo lo tan. Ankor, mi pran pa ékout in kou mié, non ? Sèt-la, i ékout mié, hein ? Ah bon ? Ah ouais. Ou fé sa avèk amour, Jean-Claude, kan mèm, hein ? Ben, voilà, exactement. Alor. Ah, alé, nou gard, hein. Gard in kou si i koup mié, la. Ben, lé méyèr, lé méyèr. Lé méyèr, hein ? Lé méyèr. Mé bon, alor. Ah, i fo gard koman. Bon, ok. Voilà. Ok. Hein. Oui, non. Ma di konmsa, mi zèt de luil konm ma fine, non, luil fritir, mintnan, i zèt pi, dakor ? Zèt pi ? Hein. Ben, ou trap luil fritir la, ou shof ali dan in gran marmit. Hein. Ou pran 3 kuiyèr a kafé maïzena, ouais, ou délèz dedan in pé dolo. Ouais. Épi kan luil lé sho sur le feu, ou vid dedan, é li absorb tout le bann, impureté, voilà, impureté de luil. Donk, si ou pran maïzena, ou pé itiliz la farine ? Non, zis, i fo maïzena. Voilà. Maïzena, lé fé a baz de poud de maïs. Voilà, maïs, voilà, voilà. Hein ? É sa, apré, out luil lé klèr, prop, é ou pé réitilizé, voilà. Lé bon. É sa, apré maïzena, i pé itiliz in pé poud de maniok ? Non, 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 fo maïzena. Mé plis konséyé, sé maïzena. Maïzena, voilà, hein ? É ben, fé sa, ou va voir ke, fransman, ben, ou zèt pi luil é ou lé plis an ékonomi. Dakor, hein, voilà. Sirtou ke luil la pran in kou dèrnièrman, la, hein. Voilà, tout à fait, ouais, ouais. É lontan, konm la, luil a 1 éro la pi, hein. Voilà, dakor. Éséy fé sa, apré sa, ben, ou va dir amoin apré. Lé bon, dakor, alor. Ok. La, ou la fini pandan ke ma parti laba, ou la fini out siro. Ben, voilà. Zoli, hein, sa. Ou la mèt in ti pé Ma mèt in pé siro de kann. Siro de kann dedan. Siro de kann. Dolo. Dolo, épi, ben, la mélanzé. Avèk dé glason, hein. Dé glason, lé dedan. Eskizé, ou té okipé. Oui, ben. Ou pé pa èt o four é o moulin. Ouais, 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 ouais. Ousa ou lé, ou lé bien. Mé té a luil, moin, la. Voilà, ou té a luil. Parske ou la ésplik koman i fé pou réitiliz luil, hein. Voilà, Denis, sé pa mon tan. Voilà. Mé la, lo siro lé fé, lo ji lé fé. Ah ouais. On va donn in moun pou gouté, nou va voir sak li pans, sé bon ? Ouais, lé bon, alé. Alor, nou amèn pou kisa i gout. Hein, ben, lo mésyé a linèt. Alé, vien, on va voir. Sé bon pou sa ? La, néna in bon vèr. Voilà, mèm, bon vèr la mèm. Bon. An plastik la, oui. Ben, sa mèm, ninport. Bon, lo gouté, lé la. Hein. Mésyé Eric Ishan. Bon, mésyé Eric Ishan, sé ou ki... É ou koné, an fin de kont, li lé koué, li lé in karann. Dopi talèr, ou rod kosa ou lé. Mé kèl inportans ? Gout. Ben oui. Voilà, li gout. Atann. Vèrdik lé la. Lé bon ? Alor ? Sé bon. Pou de vré, hein ? Ramas pa manti, hein ? Si. Sé pa parske ou lé dovan télé ou di amoin isi, hein ? Non, non, non. Si maman si, si maman si, si Eric la di ke lé bon, i vé dir ah bon. Hey, hey. Bon. Bon. Mèrsi bien, hein, bon. Ah bon, pa de problèm sa. Ah, koman sa va ? Lé bien, bonjour, sa va ? Ou lé bien, ou lé bien, bien. Dèk ou ariv, ou komans ataké alor ? Ben, sa fé in ti sardine, apré, on va dir sa sé... Sardine o poivron. Poivron, poivron. Ma fine manzé, lé bon, hein ? Ouais. Ah, moin osi, mi koné. Apré, mi koné lé super. Moin, solman, moin, mi fé frit in ti pé avan, zis dan luil sho. Hein, ou fé mèt ali luil sho. Apré, mi mèt ali dan lo sardine. Ah, dakor. Ou fé in sos sardine klasik, ou mèt ali dedan. Klasik, ouais, voilà, in ti sos. Sa lé bon sa, hein ? Ouais, avèk in ti pé de... Ti pé de koi ? Mont amoin in ti kou la. La, ou la fine prépar out plato. In ti pé sitron. Philippe la prépar in pé sitron pou ou. Hein ? In ti lay, in ti pé piman, lay, bien sir, tomat. In ti pé zoignon, sa. Zoignon, voilà, dé trik konmsa, hein, voilà. Hein, la, ou pé rajout in ti pé zafèr vèr dedan osi, si ou vé. Apré, nou pé mèt osi in ti pé silon osi, si nou vé, pou gingn in ti pé silon, ba, ouais, ouais. Dé fèy kaloupilé, non ? Pétèt. Pétèt, ou va fé an fonksion, hein. Voilà. É donk sa, sa koup ali, ou lav ali la, fo sa koup ali trè fin. Voilà. Bin, mi profit fé in ti big up à Elena é Lisa. Ah, dakor. Sa mon dé ti fi, sa. Ah, bin, lé bon. Avèk Vaili. Lé bon, ok. Bon, ah non, ankor. Non, ankor, konbien de ti zanfan ou néna, donk ? Sèt. Ou na sèt ti zanfan ? Eh bin, di donk, bann marmay i travay, hein. Léna, sé in fi isi. Apré, na Marley, na Lorik, ouais, na Yanis. Ah, dakor, alor. Hein ? Lé bon. Ok. Bon, Philippe, pou sa sitron, i marsh, i avans, hein ? Bin, nou ariv a la fin. Hein. Dernié bout, la. Hein. Bon. Apré, nou mèt lo ti piman dedan. Ouais. Bien for, hein, par rapor a la sos, ah, oui, oui, for. Lé touzour bien for, lo ti zoignon dedan. Lé bon. Épi, nou atann kan lo ti rougay lé pré, é voilà, koi, nou pas a tab, hein. In ti pé d'luil apré dedan a la fin. In ti pé d'luil osi, ouais. Vinèg, non, piske lo sitron déza avèk, hein. Vinèg, non, nou bèz in ti pé d'luil. Ouais, in ti pé zoignon osi, alor, hein. Zoignon, ouais. Piman, zoignon, voilà, sèl. Voilà, sé sa. Sèl, in ti pé d'sèl, mé fo pa mèt tro, tro d'sèl, zis, hein, par rapor, lé pa tout demoun néna lo mèm gou. Voilà, exactement. Mé bon, é sé, di amoin in ti kou la, nou, nou lé bon, nou fé tatouaz, pa, tout sa la. Oui. Dan lo kou, tout, tatoué, la klé d'sol. Ou lé tatoué, non ? Bin, kan ou parl tatoué, sétadir, sé an dé mo, sétadir, la pèrsone néna son sal de tatouaz. Ouais. Moin na déza in travay, mi pé pa fé in dézièm travay, mé tatouaz, mi fé an tan ke profésionèl, par rapor, lé vréman inportan o nivo lizièn, dakor ? Bien sir. Mé sé in trik apar, sa. Ah. In trik apar, i sèrv amoin konm ti moné posh. Ah bon, dakor alor. Ok. Mi fé pa de piblisité, mé shakinn la bezoin, i koné, i fo apèl Philippe, i koné, Malta. Voilà. Hein ? Niméro de téléfone, koman ? 06 92 17 62 64. Mé bon, apèl pa moin, hein, apèl aou, hein. Bin. Hein, voilà, lo niméro i afish la, é apré, lé rogard sur YouTube, é ou mèt an replay, omoin, konmsa, va gingn bien lo niméro. Oui, bin, de tout fason, la plipar demoun, de boush a orèy, si ou kan mi fé tatouaz in pèrsone, ouais, èl i anparl avèk lézot ke Philippe i fé, dakor, i fé tatouaz. É lo matéryèl lé bien stérilizé. Ah, lé vréman inportan. Ouais. La baz, sé sa. Ouais, ouais. Sé lizièn avan. Bien sir. Apré, néna i itiliz plizièr zégui. Amoin, non, amoin, shak pèrsone na son égui. Ah bon, dakor, alor. Voilà. Ok. Ok, super. Voilà. Alé. Bon, é an plis, sa ou fé la kuizine. Mi fé la kuizine, mi shant, mi fé la mizik, mi fé la kuizine, mi fé tatouaz, mi fé in ti pé tout. Bin, lé bon. Lé bon. Ok, alor. Ok. Alé, alé, bon, à tout à l'heure. Alé, super. Laba, omoin ke mi rins ali, apré, Ou sa rins lo sosis, alor ? Ah oui, ah oui. Sé bon. Oui, oui, mi lès aou, Alé, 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 va, va, va. Ladan, hop, la. Sa, sé sosis poulé, sosis pork, sa, sosis pork, hein ? Pork, sa, oui, pork, hein, oui. É pork, pa, mé na pork avèk koshon, hein. Avèk pork, avèk koshon. Voilà, mi rins bien, hein. Boukané pork avèk sosis. Alor, boukané pork, sosis koshon. Ah, mi rins bien, hein. Rins ali bien, hein. Ah, oui. Apré, ou romèt in ti pé dolo, romèt o fé. Voilà, mi pik ali in pé. Ah, ou pik in ti pé kan ou mèt dézièm foi, alor, hein. Voilà, ouais. Lé bon, ok. Konmsa, i anlèv tout bann, tout a l'intérieur le sosis. Lé bon. Omoin, sé lé moin grav. Épi, i mèt pa non pli tro d'luil non pli dedan osi, hein. I mèt pa tro d'luil ? Ah non, non, non. Ouais. Lé jan ki la fé, non, non. Ouais. Zis fé ali apré avèk son trik gra, sé tou. Koup ali pti konmsa, alor, hein. Lo parti vèr la, i mèt pa tro sa, non ? In ti bout, in dèrnié ti bout. In ti bout, dèrnié ti bout, hein. Voilà. La, ou fil ali konmsa. É in ti pé konm zoignon, li, apré, dedan, hein. Ouais. Sof ke i fo bien fé kui ali, parske lé in pé pli dir ke zoignon, hein. Pa tèlman. Hein, pa tèlman. Fo bouyi ali avan, non ? Pa tèlman, hein. É bouyanté ou frit, hein ? Frit ali. Frité. Bouyan pa, sa, frité. Voilà, sa frit ali. Ouais. Fo li krom in pé dan la boush. Ouais. Toi, ou na zoli braslé, bien la, ou sa gingn sa, oh. Si, mé sa, gard sa, té. Hein ? Ou té, mé jalou, moin, la, mi vien parèy, moin. Bon, moin, gard in pé. Lé bon, alor, hein ? Sa, ou sa voyaz, ou ashté sa, ou ? Sa na lontan, moin, tout sa, a Rome, laba, moin. A Rome ? Ah, donk, li anlèv tout lé péshé, li. Mi koné pa. Oubien li géri tout lé malad. Ah, konm mi koné pa sèl-la. Bon, dakor. Lé bon, mé nou va oir apré. Nou va oir apré. Nou va in pé pli loin devan, kosa i fé. Bon. Bon, mé la, sa ou prépar tout poiro. Ouais. Hein, épi zordi nou na dé sardine, sardine Belma. Belma. Sa la sanzé la, la ti Robert la mèt Belma. Non, lé pa shèr, lé pa shèr. Ah, mi koné poukoi mèt Belma. 80 santim la boit. Té, bin, dimansh, fo i vot pou Belma, té, non ? Bin non, la mézon la pasé dimansh, sa fini, Bernard, dopi lo tan ou koné pa. Sé pou sa lo sardine la sanzé, la ti Robert. Bon, OK. Hein ? La, ou rod son idantité dopi talèr la. Ouais, alé Chic Coréa 974. Sud Coréa ? Non, pa Sud, Chic, Chic. Chic Coréa ? Chic Coréa, in gran pianis mondial, ouais, renommé, hein. Ah, dakor, dakor. Ankor vivan, li ? La désédé. Bin, laba, li désédé, sé La Rényon ankor la mèm, li. Ah, bon. Dakor, dakor. Bin, kan ou gard lo boug, i mank ali lo moustash. Sinon, sé lo mèm nafèr. Mé li la razé dèrnièrman. Bin oui. Lavé moustash avan. Oui, avan. Bin. É an plis ke sa, ou koné kisa la amenn ali ? Bin. Ou koné kisa la amenn ali ? É Philippe Cyclone la amenn ali. É si Philippe Cyclone i san fanm razoir, li va antann di li la razé. Gillette G2. Non, fé la pub pou Gillette, tout la. Mé bon, OK. A tout à l'heure. Non, ouais, in ti kou la, parske nou va filmé tout klavié laba. Oui. Nou va klavié la. Donk, talèr, kan Richard va arivé, nou va fé la miz o poin, la balans é tout. Dakor. Pa de sousi, oui. Dakor ? Mé bon. La, kosa ou antrinn fé la ? La mèm, mi sort, rès ankor lo sosis. Sa, sé la dézièm foi, sa, lo sosis, voilà, é la, mi koup. Omoin, apré, mi fé lo boukané laba é mi lès frit lé dé avèk. La, lo boukané, li lé antrinn frit, la ? Voilà, bin, sa frit, ouais, sa frit, la, hein ? Ouais. Hein ? É la, apré, ou fé frit ali avèk lo boukané, alor, hein ? Voilà, apré. Lo boukané, ou fé frit in ti pé an avans parske li lé in pé pli dir. Voilà. Apré, lo sosis apré, hein ? Voilà, tout à fait, voilà. Bin, di donk. Ouais, ouais. Bien frit ali, bien, bien roz, ouais. Ouais, ouais. Kosa, sosis blan, parèy zizi lo shat ? Ah, sé kan lé pa bien frit, é bin, parèy zizi lo shat, pa bon. Ah bon ? Ah, mé sa, ma zamé vi zizi lo shat. Ah, bin, mé sa, oui. Bin oui, lé blèm konmsa, lé pa bon. Bin, na pa de gou. Ah la la. Mé sa, oh. Alor, konm lo boukané, in ti pé pli dir ke lafèr. Ouais, mé mi fé ali bien lo boukané. Ouais, ouais. É la, apré, kan fine bien doré laba, apré, mi ou larg lo sosis dedan. Voilà. É bon. Bien konmsa. Lé bon. Ou parti rod koi, Bernard ? In ti pé kaloupilé pou razout dan out, konbava, tout. Ah, konbava osi, alor. É bin, é Bernard i èm zépis. Ah bon ? Ah, li èm bien in mélanz zépis, li. Ah bin, sé kréol, hein ? Ah, sé lé savèr. Li apèl pa sa zépis, li apèl sa lé savèr. Hein, Bernard ? Sé sa, hein ? Bin oui, hein, Bernard. Shé Bernard, sé pa zépis, sé savèr. Savèr. Hein ? É la, li na in gro pilon. Regard son gro pilon la. Nou fé in ti koukou a tout lasosiasion Ville Animée Sainte-Suzanne, ke la ofèr anou lé pilon, tout lé pilon ke nou na isi. In ti big up pou lasosiasion Ville Animée avèk son lidèr, bien sir, hein. Voilà. Dakor, hein. Bon, voilà. É la ou sa pil koi la, ou na zinzanm, ou na in gro piman kabri, ou na in pé kaloupilé é konbava. É konbava. Oté, sa va èt rish an savèr, sa. Sa fé in bon gou, non ? Ah bin oui, bin oui, ouais, ouais. Sa mélanz la kréolité. Hein, lé bon, lé bon, lé bon. Dakor, alor. Mi lès aou, alor. Mèrsi. Ah oui. Frit in ti pé lo sosis. Bin, fé frit in ti pé, la. Fé frit in ti pé, tiens, avan, alor, hein, pou razout avèk lot laba apré. Voilà, voilà. Ah, dakor, voilà. Mé zis lézèrman. Lézèrman, lézèrman, lézèrman. Hein, é Philippe, ou antrinn fé koi laba, lot koté laba ? Bin, an fin de kont, boukané, konm té fine fé bouyir sa in foi an antié. Ouais, ouais. É nou la koupé é nou la rofé bouyir in dézièm foi. Fé bouyir avèk in ti pé la. Par rapor, a in moman doné, li lé tèlman salé, ouais. Ouais, ouais. Ou konpran ? Hein ? É la, mèt ali lot koté parske la limièr lé méyèr par isi, oui. É, mé la, apré, nou la fé soupir, la, par rapor, lé zafèr lé tèlman salé, ou lé oblizé fé bouyir in foi é koupé, ouais, ouais, a fé bouyir in dézièm foi. Mé bon, dakor. Soupir lé bon, la. Bin, lé bon, hein. Mé i fo pa lès tro, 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 tro osi, a in moman doné, li va pèrd lo gou. Lo gou. Ah oui, parske lo gou, lo gou boukané, fo in ti pé sèl osi, non ? Ah oui, bah oui, parske la, i razout pa de sèl, sa, kan ou fé. Non, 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 non. Ouais. Nou gout apré, kan la fine, voilà, kan la fine mèt tomat, zoignon dedan, nou gout apré. Lé bon ? Super. Dakor, alor. Ok. É la, ou la mélanz lé dé. Ah, lo sosis avèk lo boukané. Bin, é la, ou fé revnir ali la. Lo kouzin avèk lo kouzine. Voilà, lo kouzin avèk lo kouzine. Lo kouzin avèk lo kouzine, non ? Ah, dakor, alor. Mé lésansièl, i fo li lé bien roz, hein. Voilà, oui. Lo sosis, sa, sé inportan, hein. Inportan, fo li lé bien roz, hein. Lé bien roz, dé dé koté. Tomat. Dé koté ou kat koté ? Lé kat koté. Kat koté. Kat koté, myé, non. Ouais, ouais. Voilà. Non, na sis koté, dan in kib, na sis koté. Ouais, mé la, apré, lé bon, mé lé bon. Par kont, i fo pa li èt tro blèm, non ? Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais. Ou la pa fé revnir inn a koté lot, ou la fé lé dé ansanm, hein ? Voilà. La, néna sosis koshon é boukané pork. É boukané pork. Lé bon, hein ? Voilà, bin, lé bien konmsa. Ouais, super. Omoin, banna i batay pa. Ah, i batay pa, sa, non. Ah, ouais, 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 non, ouais, mé atann, la, omoin, i batay in ti pé, hein. I pèt, pèt in pé, mé... Pèt, pèt in ti pé. Ah, gard sa, gard sa, ou la vi, hein ? Ou la vi, hein ? Sa, sé le koshon, sa. Ah, le koshon, sa, le koshon, ou la fé konmsa, li, hein ? Bin, la, ou rajout in ti pé le tin dedan, hein ? Ah, sé sa, voilà, in ti pé le tin, hein ? Voilà. Ah, mé bon, bon, ok. La, sa koman lé doré, la. Hop, fé atansion, hein. Ah, ou tonm pa dan, ah, ou na parbriz, ou, mé ouais, parbriz karé. La, pou linstan, ke le tin dedan, hein. Voilà. La, i bril tout, la, momon, le shèf, li la le produi. La, mintnan, tout de suit, lé zoignon dedan. Lé zoignon, voilà. Hein ? Alor. É la, rougay, la, bien kari. Rougay, sa. Rougay, donk, ladan, la poin lay, la poin rien, oubien ou mèt in ti pé lay ? Si, si. Madam, lay. In ti pé lay. Voilà. Hein ? Safran, ou mèt ? Oui, bien sûr. In ti pé, hein. In ti pé osi, hein. J'aime bien le goût, quoi. Lé bien doré. Voilà. Ah bon, é la, sa trap le lay. Sa bon ? Sa bon, bin. La, lay. Lay èk zinzanm ? Zinzanm avèk in ti pé de poiv, hein. Lay, zinzanm é poiv, alor. Voilà, fo pa ke lé jan konm i manz piman, ouais, mé sa fé in trik. Ouais, ouais, ouais. In ti pé de poiv dedan pou ranplas le piman, hein. Voilà. Li donn zis in ti pé de gou, tu vois. Voilà, ouais, ouais. Trankil. Li pé pa ne pa èt pa bon, la, hein. Ah, inposib, hein. A se stad-la, lé pa... Avèk amour. Oui, an plis, hein. Alor, hein. Bin, voilà. Philippe, ou la trouv amour, sé lé ou ? Amour, gloir é koi, boté ? Amour, gloir é marmit. Moin té oi sa andan télé, mé la, mé moin sa an fas, non. Momon i di touzour ke lamour lé dan marmit. Bin, souvan, bin, Mami Charlette. Toultan i di lamour lé dan marmit. Gramoun la di sa, gramoun la di. Hein ? Gramoun la di. Gramoun la di. Ouais. Bon, ma zamé vi in moun kuiziné an tenu de hôtesse de l'air. Ah, bin, i fo, i fo. Ah bon, in ti pé de, pa tro, in ti pé. In ti pé, in ti pé de safran dedan, hein, curcuma, hein. Voilà, oui, curcuma, voilà. Kréol, i di, kréol, i di safran mèm. Safran, voilà, sé konmsa mèm. Ouais, bon. Alor. Voilà. Hein, regard sa, lé pa bèl la vi, la ? Bah oui, mé voilà. Lé rès, ou lé tomat, ou mèt dedan, la. Voilà, tout à fait. La, sé bien kui, tank in ti pé, apré, rajout lé tomat dedan, parske kan ou rajout lé tomat, na dolo dedan, é apré, dolo lé pa bon, i frit pi apré, hein. Ouais, par rapor la, nou la fé la, lé zafèr, lé frit, mé le sosis, lé ankor in ti pé blèm, hein. Ah. La, sé frit avan. Bin, par isi, le shat. Bah. Enfin, hein, ou té mèt, sé bon. Ah, mé sa ou, mé sa ou, ou sa fé blèm kot blan konmsa. Blèm sa ou, ouais. Konmsa, gard in kou, in zour, a koi i rosanm, hein. Gard, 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 le shat la, regard, ouais. Regard, regard. La, lès in instan, nou revien dan in ti instan apré, hein. Ok, apré. Ou koup, non ? Ah non, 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 koup pa, koup pa, koup pa, parske i fé la vapèr, apré, i va kréé dolo. Ah non, lès, lès konmsa. Sé bon sa, alor, ou rajout koi dedan, la ? La, ma fine mèt zis in ti pé d'luil. Oui. Pou sa i atandri ali. Atandri ali, avèk in ti pé zoignon dedan. Apré, voilà, in ti pé zoignon. Apré, in ti pé de sèl osi, moin la vi, ou la mèt dedan, non ? De sèl, non. Pa ankor, la. Pa ankor. Pa ankor. É apré, le sèl, le piman, ou mèt apré. Ansanm. Bin. Dakor. É la, nou la fé la, apré, kan fine mèt piman dedan, apré, nou la fé lé dos, koi. Voilà. Hein, apré, lé dos, la. Super, bon. Hein, hein. Bon. Sé bien fé, ma vi. Mé ouais, mé ouais, lé bien fé, ou la fé koup. La fayi koup in pé, mèm mon doi, mé ma fé kan mèm gaf, hein. Bin oui, erèzman. Sé pa grav, mé nou fé in salad sitron, in salad sitron avèk le doi. Hein, in salad sitron. Ah bon ? Hein, hein. Bin, dakor, alor, bin, lé bon konmsa. Ah ouais. Hein, hein. Voilà. Voilà. Hein, hein. Ah, ou la rajout tomat dedan, tout de suit konmsa. Hein ? Voilà. Voilà. Mèt in ti pé le fé. Hein ? Voilà. Ou néna moun la ni rozoinn aou la, non ? Ah, je dis pas, la belle, la poupée. Comment ça va ? Vous allez bien ? Ça va super, comme d'habitude, pour ne pas changer. C'est la poupée, ça. Voilà. Une jolie poupée, hein ? Merci beaucoup, c'est très gentil. Alors, eh, mé sa domann Julien la fé, moin, la. Ah, ben, Denise, enchantée. J'ai eu l'occasion de te parler, là, à l'instant qu'on est arrivé. Ah ouais. Denise, ou pa domann ali ousa i lé, son linèt karé ? Ousa i lé, linèt karé, Julie ? Ah, Denise, c'est pas pour moi, les lunettes carrées, hein. Ah, ok. Ah, ou préfèr les linèt ron ? Non, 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 non. Ou préfèr les linèt ron ? Mamma mia. Ah bon ? Ça dépend, oui. Mais si les lunettes sont carrées, vous êtes jaloux. Ah bon ? Voilà, ils sont jaloux. Vous avez quoi ? Ah bon ? Ils sont jaloux si mi mèt des lunettes carrées. Mèt aou linèt karé ou linèt ron. Ah, nana pé mèt linèt an form de triang. Ou koné ? Ah, ben, à chacun sa passion. Bien sûr. Voilà. Hein, hein. À chacun sa passion, n'est-ce pas ? É néna in pé lé blan. Bien sûr, tu as raison. Bon, Naref, koman i apèl li ankor ? Lé linèt blansh, la. Michel, Paul Naref. Paul Naref. Ah, ouais. Parske li... Sé li ki la mèt an plas, si ou vé, la fason de s'habiller avec des lunettes. Chanter avec des lunettes de soleil noires. Blanc, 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 blanc. Mais elle a tout compris dans la cuisine, parce que quand tu mets des lunettes noires, ça te protège de la fumée. Non, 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 i plèr pa kan i plis zoignon. Sé sa, hein ? Voilà. Elle a tout compris. Elle a tout compris. Voilà. Exactement. Sé in zone pare-brise, quoi, tu vois. Ah, ben, c'est un pare-brise. I mank zis in essuie-glace dessus, alors. Voilà, voilà. Voilà, c'est ça. N'est-ce pas, Philippe ? Bon. Tu peux baisser le feu, s'il te plaît ? Fo mi bès in ti pé le fé, hein ? Ma bès in ti pé le fé. Eric, tu fais comme ça. Coupe un petit peu, ça sera bon. La, lé bon ? Ouais. Il va manquer un petit peu de sel, mais c'est pas grave, au mieux il manque, na tro. Ouais, fo rajouté apré. Ben la, mi sa mèt in pé, lé zafèr i bril in pé la boush, hein. Hein ? Ben. Piman ? Piman. Mé sa, ben, mèm ou doz ali in pé plis, pa grav, sa. Pa grav, sa, par rapor sa i manz piman, ben, li manz la sos. La sos sitron. Ah, dakor, voilà, lé bon. Ma mèt dé ti fèy de konbava dedan. Ouais. Konmsa, li gingn in ti pé le gou. La di, li la bès dé fèy konbava dedan. Dans le gros pilon. Voilà. C'est le joli pilon, ça, hein. Ouais, ouais. Na fé wap pou moin trap sa, pou moin la vèy la, ben, li té falé moin té... Ah bon ? Ah oui, non, non, non. Ah ben, nou va remèrsié Ville Animée, encore la Ville Animée de Sainte-Suzanne, hein. Oui, oui. Voilà. Pour ce magnifique pilon. Voilà, exactement, hein. É nou sésra pa de remèrsié azot parske a shak foi i itiliz se pilon-la isi. Hein ? En plus, il est très beau, le pilon. Zot i di konmsa, la, li la donn amoin in bonpé, mintnan i rès rienk dé parske shak foi, la moun i vien isi, i alé avèk èl. Ah, bah oui, hein. Madame Bello parti avèk èl dernié foi k'èl la vni isi. Ah oui, je me rappelle, oui, oui. Madame Bello, hein. Voilà, oui. Voilà. J'espère aussi un petit pilon, mais en tout cas, il décore bien de cuisine. Voilà. Voilà. La dékor son kuizine. Mé Madame Bello i kuizine. Ah, i kuizine bien, hein ? Ouais, ouais. Son ti kasoulé. Bello ? Excellent. Ah bon ? Excellent, le kasoulé de Madame Bello. Voilà, vien voir sa, vien voir sa, vien voir sa. Hein ? É la, tomat lé bon. Oui. Ou rajout pa de lo dedan, non, non ? Ah, non, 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 parske li fé bouyi kan mèm, ah oui, dakor, dakor. Apré, li va tro déshardé. Non, mé la, li lé déza kui, hein. Ah oui, bon, li lé bon, la. Apré, zis, i avé in ti pé zoignon vèr, ma ti... Néna, néna, va rodé, néna, va trouvé. Si trouv pa, va alé rodé la, su le pié déor. Voilà. Ok, bon, va rodé su le pié déor. On va, Julie, rodé su in pié déor. Ou va, on va sa donn boir. Bah oui. Ah non, mais alors, du principe que mi na mes chaussures là, ça lé juste pas possible. Donc, mi sa anvoy aou é mi va vèy aou o loin. Ah, moin, sa va, non, èl sa va èt loin pou marshé, apré, traîner la boue, apré, avèk Julie, non. Mes chaussures, hein, non, non. Donc, je vais t'envoyer, je vais te regarder de loin, je vais te guider par la parole. Ah bon ? Et ma douce parole va te guider, tu vas trouver, hein. Y a pas de souci là-dessus. Mé sé mon zardin normal, mi trouv. Non, mé fo mi guid aou. Sé moin la planté. Non, sé pa ou la planté non plus. Donc voilà. Sé moin la fé planté. C'est pas vrai. Ma fé planté. Non, c'est monsieur Daniel la fé. Ben oui, mé ma fé planté. Non, ou la pa fé planté. Arèt. Arèt. Ou lé zamé dan le zardin. Arèt. Kisa i di mi lé zamé dan le zardin ? Ben, mi koné. Ouais. Mi lé 24 heures sur 24. Mi pé étinn épi, é apré, ou pé étinn le fé la, alor. Voilà. Lé bon, alor. É apré, ben, mi mèt zoignon vèr desi, oui. Ou mèt zoignon vèr dan in instan desi, voilà, voilà, voilà. Bon, zoignon vèr, fo nou rodé la. Mé vréman ke in ti... Akoz mi lé o four moulin, moin, isi, toultan ? Ah ben, parce que tu aimes ça. É bon, alé, alé, alé. Ah, ou sa trap pa, non, lès pa trapé. Koman sa va ? La, dé koi ariv, ou vé alé rod... Non, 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 alé shèrshé, non, non, t'inquiète pas. Nou va alé okip la vèrdir. Okip la vèrdir. Lé bon, hein, parske lèrb lé pli vèrt laba. Ouais, voilà. Lé bon. La di lèrb lé pli vèrt dan le zardin. Pli vèrt dan le zardin, alor. Ben, se trouv in zoli roz. On sait pas, hein. Bah, accueillir pour Nancy. Hein. Bon, fé in ti koukou Nancy. Coucou Nancy, gros bisous, ma belle. Bah, accueillir une rose pou si i trouv dan le zardin. Isi, i plant pa roz, isi. Non, non. Isi, i plant banane. Non, isi, i plant le tin, i plant zoignon vèr, i plant tomat, i plant létshi, i plant zinzanm. Rose rouge. Hein, la poin sa, poin sa isi. Fo pa dan le zardin, Jean-Claude. Non, tu passes dans son jardin. Bon. Bon, alé, sa va, moin, alor. Alé, Jean-Claude. La, ou la mélanz, alé. La mélanz le piman avèk la sos. Le konbava. Piman, konbava, de sèl, hein. Ouais, ben, sèl. Bon, ladan, na piman, konbava, de sèl, zoignon é de luil. De luil, voilà. Voilà, hein. Pa bezoin ékri a koté, tout le moun i koné, hein. Non, non, ben, i koné. De tout fason, shé nou, i ékri pa a koté, nou, hein. Sa, i koné pa fé in sos sitron. Ah, grav, hein. Ben, voilà, lé grav. Épi sa va, Bernard, Bernard, tann fé in not sos, sa, la. Bernard, kosa ou tann fé, la ? La, ou tann anlèv tout lé sardine, la ? Ah, ben bien, ben bien, tranquille. Bann boit lé in pé pli pti, hein, sé pou sa lé in ti pé moin shèr, hein. Sardine Robert, in ti pé plis dedan, non ? Ah, lé pli gro sardine, non ? Na troi mèm. Na troi mèm, alor, hein ? Voilà, hein. Koman, lé in ti pé pli pti. La, ou zèt de luil, la, oubien ou la, sé in ti pé... Si, ma fine zèt de luil, la. Zèt de luil, hein. Lé bon, alor. Ok, alor, hein. Petite sardine du jour. Voilà. Ki di vandredi ? Sardine au poireau. Au poireau. Au poireau. Voilà, sardine au poireau. Belle recette à tester, alors. Voilà, sardine au poireau. Voilà, regarde, regarde, regarde. Alors, comment est-ce qu'on va le faire ? Ah, regarde, toutes les épices sont là. Et le poireau est là. On va mettre un petit peu de poivre dessus le poireau. Ouais, poivre, de sel. Poivre, de sel sur le poireau, et puis après les sardines. Voilà. Hein ? Eh ben, écoute, on va voir comment cela se fait. Sa koi ? On va cueillir la rose dans le jardin. Ou la vi la ? Sa lé intérésan. Non, ben, la ou sa koi, la pa in roz fine isi. Ben, visiblement, lé intérésan. Moin mi èm bien lo intérésan, hein. Oh si, sé pa ta di sa. Sa koz la, kèy la roz dan lo zardin. Dan lo zardin. Ah, dopi kan mi plant roz, moin ? La poin flèr dan tout. La poin flèr isi. Ah si, néna in ti pé. Mi vé ma roz du matin. Lé bon, lé bon, alé, alé, alon rodé, alon rod la roz. Eh, amoin lé bon, hein, mon shemin i arèt la, hein. Ma fine di aou, ou la poin pitié de moin. Fé béton atèr la. I apèl shemin Basin Labou, ou vé pa mi sa béton partou, non ? Mi fé béton tou lé zour dan tout mon travay, tou lé zour, mi béton, mi béton, mi béton, à mon plus grand regret, bien entendu, mé sinon sa, mi viv pa. Mé ou vé pa isi osi, mi sa bétoné, koi, rogard la. Non, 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 non. Zot i béton, Francis, ou lé dakor avèk moin, tro de béton, pa bon. Non, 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 vréman la natir. Fo ke nou rès dan la natir. La natir, la natir, sé ma maman. Mais le problème, c'est que là, si on fait juste une petite allée de béton, ça va servir à toutes ceux qui ont un talon. Faut pas deux, trois petites dalles, non, fé in padane, in padane. Un padane. In padane. Padane. C'est quoi les padanes ? Les padanes, c'est des dalles de béton, hein, espacées pour qu'on puisse marcher dessus en faisant des pas. Donc, on fait des pas d'âne. Comme les Japonais. Voilà. Ouais, non, mais la poin pa séré, pa fèrmé. Non, la poin. Non, non, j'aime bien, moi, les pas serrés, c'est très bien aussi, hein. Hein, lé bon. Oui, oui. Bon. Au moins, bon, alon, au moins, i flot. Au moins, i flot. Alon rod zoignon vèr la, donk, hein. Alon rod zoignon vèr. Alé, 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 alon. Zinzanm néna, ben, Francis, donk, sé ou ki tap tout lé zoignon vèr. Alé, an fin de sézon, lé zoignon vèr, hein. Voilà. Ouais. Néna in ti pé plis lot koté laba, hein. Atann, sa va fé sa. Apré, la triyé. Fo triyé, hein. I ariv dési la fin. Hein ? I ariv dési la fin. Ben. Oui, oui, bien, dési la fin. Apré, i replant isi, hein. Voilà, hein. La, sé, non, non. Hein, pa bezoin bonpé. In ti pé pou pétèt Bernard osi an mèm tan, non ? Hein ? Voilà. Ou la bezoin zoignon vèr pou mèt dan le... Si, la, la. Tom pous lé bon osi, la. Semèn proshèn, nou manz dé brèd. Koné kosa i lé ? Sé koi ? Momon, ou vien gardé, hein ? Regard lekel la. Hein ? Regard, regard. Zis pou mèt dan le, la fé le rougay. Non, sa. Sa lé pa, pom los. Ah, dakor, i resanm in pé. Ouais. Sé konm in ti melon, si ou vé. I resanm in pé le truk ou fé rougay avèk la. Ah bon ? Tomat arbis. Tomat arbis, oui, mé sa, sé dé pom los, hein. Mé bon, la, sé sa, la, sé... Ah, la, pran in pé zinzanm osi, alor. Ben, lé bon. Alé, alon, alor. Zinzanm, sa fé zinzanm la, ou la ? Ou té, koman kot bazar la, ben, zinzanm pou mèt in pé dan le rougay, le sos sitron. Ah bon, dakor. Ben, in ti pé, é ou koné poukoi fé le grin, ou la, non ? Hein ? Le grin, poukoi fé ? Ah, le grin, la, poukoi ? Ou la oubli le grin. Ouais, lé bon. Alé, alé, alon, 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 alon. Non, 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 eh, le grin, le grin. Oubli ke le grin. La poin roz isi, fine di aou. Koman sa va, Malo ? Ouais. Ou ariv in ti pé an retar, mé ou ariv kan mèm. Zordi la, pa moin ki fé la kuizine, pa ou ki fé la kuizine, donk sé pa grav. La, pa moin i donn la min. Bon, bon, la fine bien aranzé. Mé bon, prèsk fini la, mi pans ke dan 15, 20 minit, on pé manzé. Anfin, le tan ke Bernard fini son ti sos de sardine au poireau. Dakor. Sos de sardine au poireau. Sé bon, la, hein ? Lé bon, hein ? Pa karèm zordi. Non. Sé bon, zordi, non ? Apré, apré. Ah non, non, mé la pork. La pork. Non, non, non. Mon sardine. Ouais. Ah ben, lé bon, la. Lé bon, la. Ok. Alé. Hein ? Ah, sa fé frit lé poireaux. Les poireaux. É non pa lé poivrons. Non, pas les poivrons, les poireaux. Pourquoi tu parles poivron, poiron, poireau, c'est pas la même chose. Petit poiron, mais que des piments. Les poivrons, c'est vert, orange, c'est ce que tu peux mettre par exemple dans les achards. Et là, c'est les poireaux. Et là, c'est les poireaux. Ro. C'est super bon, les poireaux. Ro. Surtout quand tu fais un petit gratin. Ah, là. Avec des lardons. Avec pommes de terre dedans. Et des pommes de terre dedans. Poireaux, pommes de terre, ça, c'est bon. Hein, Bernard ? Poireaux, pommes de terre. Et là aussi, on peut... Et là, ça fait frit ali un petit peu, hein ? Voilà. Hein, Bernard lé pèrdi parske li la di konmsa, la, sé li travay in pé, la, sé li kuizine in pé. Hein, lé bon, la, sé kuizine. Alé, Bernard, sé out tour, la. Sé out tour. Alé, sé out tour. Alé, kosa sa fé, Bernard ? Sa fé sa. Sa fé sa. Ou sa fé sa. Eh, regard sa. Eh, sé konmsi k'in zour, la, ou néna in avèg ki ariv koté ou, hein, l'information chez ou. Èl di, regarde bien comment je fais. C'est ça. Kosa ou antrinn fé ou la, man ? Amoin fé sa. Ou antrinn fé sa, la, hein ? Ouais, fé sa. Non, non. Eh, la parti dan zardin, la, gingn rokin d'énèrzi, fo ou la pran dan zardin la, konmsa. Di amoin. Non, mé listoir d'in avèg, la, mi ésplik aou, la. Ouais. Ben, voilà. Tu es très actif ce soir. Une fois, nou néna in stazièr ki vien shé nou, hein, é la stazièr a une particularité, c'est qu'elle est aveugle. Ah, d'accord. Et son formateur ou sa formatrice lui dit : « Regarde bien comment je fais. » Ouais. Bon, allez. Fé frit ali alor, hein ? Ou frit ali oubien ou tourn in ti pé dan luil ? Kui in ti pé. Voilà. Là, on fait revenir les... Fé revenir ? On fait revenir les poireaux. Poireaux, merci beaucoup. Ouais, mèm ou fé otan langaz. Je perds mon latin, je perds mon langage. Ouais, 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 parske moin osi, mi koné pi moin défoi, hein. Oui, ouais, ouais. Ouais. Philippe, ou pil koi ou la ? Zinzanm. Zinzanm ? Zinzanm. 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 Voilà, zinzanm, hein. Voilà. Hein, é ou sa prépar pou le grin ? Oui, voilà. Ah, de l'ail, du thym, du gingembre. Voilà, fini avan, konmsa, nou atak le grin. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Ou la bezoin le pilon, la, alor ? Voilà, le pilon, épi in ti pasoir, s'il te plaît. In ti pasoir. Ouais, bon, atann, mi va trouv in pasoir pou ou. In ti kou, la, mé... La, va bien, sé bon. Voilà. Sa lé bien sa, sa lé bien. Très bon service. Et ça, du coup, tu peux le manger même pour un plat si tu es végétarien ou en carême. C'est un plat qui est très bon et une sauce piment et c'est riche avec de la sardine, c'est riche, c'est très bien. Ouais, ouais, ouais. Tout le moun i koné pa tro, i fé sardine avèk, hein, na bril son min la, gard sa. Mé, ah, ou koné pa, i fo lèv pa sa avèk la min. Ah, pa mal, ba, ou. Ben, ah, ou di pa sa, ouais. Mon karèm lé mal fé, pétèt. Fé zoignon vèr dedan, alor. Ouais, ou gard sa koman. Ah, lé zoli, la. Lé la koulèr La Rényon. Ben, voilà. Vèr, rouz, zone. Vèr, la. Le 7-4 lé la, an plas. Ouais, sa va dir, lé pa konm le drapo. Le drapo, sé blé, zone, rouz, in volkan. Hein ? La fé lé prop, le pilon lé prop, alor. Lé bon, alor, lé bon. Voilà, amoin mi kraz lé dé an mèm tan, mi miks. Dakor. Denise, kosa ou kraz avèk la ? Kraz le tin, le tin, le lay, ou mèt poiv dedan ? Voilà, konmsa, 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 mi fé la. É de sèl osi, in ti pé ? Oui, oui, in tou ti pé, parske lé jan i manz pa tro de sèl, hein. Ouais, in ti pé, pa tro, voilà. Ah, pa tro, hein. Pa tro, hein. É pi, non, la, lé gro, sa, hein. Konmsa. Gard sa. Eh, mé li la grosèr le pilon, le kalou. Ouais, parske sé kan mèm... Mi koné pi moin le kalou, le pilon, hein. Ah, pa grav, pa grav, sa. Le kalou, sé sa. Ouais. Le pilon, sé sa. Ah, le kalou parske li kal, le pilon parske li pil. Voilà, sé li kal le kalou. Donk sa, sé le kalou, sa, sé le pilon. Ah, lé bon, alor. Voilà. Ok, dakor. T'as compris ? Oui, ma konpri. Gramoun la di, gramoun la di. Gramoun la di. Voilà, gramoun la di. Ok, alor. Le tin, lay, de sèl, hein ? Voilà. Le tin, lay, de sèl. Oui. Sé pou le grin, sa. Le gramoun la di. Gramoun la di. Gramoun la di sa, gramoun. Ouais, kan gramoun li di, fo kroir, hein. Voilà. Fo akéésé. Voilà, on adore ça, hein. Hein ? Ben oui, hein. Bernard, oui, qu'est-ce qu'il y a par ici ? Julie, fo parl fransé, kréol. Oui, il arrive, Francisco. Donk, ou rézèrv. Alors, il prend en réserve et il m'a dit, est-ce que je peux goûter, Bernard ? Mé koman ou pé gouté sa ? Ben, il m'a proposé de goûter, donc je goûte. Bon, néna poiv é sèl ladan, la. Mi vé dir, oui, sé bon, pa. Ok, il est excellent. C'est bon ? On dirait la viande cochon dedans. Excellent. Oh. Mé la, i manz pa viann koshon, di pa sa. Tu manges pas du cochon, Bernard ? Mi manz pi okin viann, sof poison. La, i fo fé vit, la, parske sa krout, la. Ah, sa va. Sé sa ? Maintenant, on rajoute les épices dedans. Là. Les oignons d'abord, hein. D'accord, toujours les oignons d'abord, hein, bien là. Ouais, toujours, toujours. Ah ouais. Et dans ce petit mélange-là, qu'est-ce qu'on a ? Na lay, de sèl, konbava, piment, zinzanm. Parske sé du poison, hein. Donc, forcément, ah, c'est un poisson, donc on met gingembre. Voilà, c'est un poisson, donc, Là, on déglace le fond de marmite avec les oignons, alors, hein. Voilà. Un petit peu de l'eau dedans pour déglacer. Et là, le piment, avec le l'ail, le gingembre. On met le citron aussi dedans tout de suite. Voilà. Et un petit peu feuille de caloupilé dedans. Ah, moi, le citron, c'est super, ça, avec du poisson, moi, j'adore le citron. On adore le citron. Alors, soit, ouais, soit mi prend un peu du citron carrément et lui, il le met comme ça, en petite tranche. C'est pas mal non plus. Voilà. Et Philippe a rajouté un petit peu d'huile dedans tout de suite sur le rougail, hein, à côté, hein. Ah oui, par rapport à, il manque un peu, hein. Voilà, voilà. Et, ouais, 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 Philippe, ok. Hein, et là, un petit peu safran dedans, hein, tout de suite par ici, hein. Philippe, mi koz aou, mé lé par isi osi, hein, inkièt pa ou, hein. Lé bon, nou lé a koté mèm, nou la, hein. Hein ? C'est le multi-film. Et la tomate dedans tout de suite. Voilà. I san bon, hein ? Lé la, i san bon, hein ? Ah ouais ? I san bon ? Ah, i san bon. Ouais. Ah ouais. Ouais, ouais. I san trè bon. Les épices qui ressortent. Le ti truc de kalkilé dedan la. Fo mèt sitron dedan. Oui, voilà, moud avèk, ou la moud in ti pé sitron osi dedan, hein. Voilà, hein. Li la pa di anou, li. De quoi ? Bien mèt in ti pé sitron dedan. I fo bien arash ali lé mo de la boush. Arash pa tro kan mèm, hein. In ti pé kan mèm, sinon sa nou té koné pa. Sinon demoun i koné pa. Hein, Bernard ? Si mi arash pa ou lé mo de la boush, la, la. N'est-ce pas, hein ? N'est-ce pas, Bernard, hein ? Attends. Ouais, mais mé di ke pa koz fransé. Kisa ? Arracher les mots de la bouche. Ah oui, comme un dentiste. Voilà, hein, n'est-ce pas ? Ah, ben oui, bien sûr, ben oui. Ouais, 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 ouais. Eh ben, ou san le ti kaloupilé, le ti, ah, ou san bien lé zépis. Ah, ok, franchement. Ah, ouais, ouais, ouais. C'est là que c'est bon, c'est là que c'est bon. 5 minutes, le tomate cuit un peu. 5 minutes, le tomate cuit. Ah ouais. Ah, mon bien, attaque mon truc avant, mon grain. Ou le grain sa ataké, ou la, alor ? Hein, isi, i atak le grain, isi. Hein ? Kou d'fizi, kou d'révolvèr, kou d'mitrayèt. Non, hein, zoignon in ti pé dan luil, la, konm dabitid. Nou va alé koman i shant, la. Allez, ensuite, on dit les épices qui ressortent. Qui ressortent, voilà, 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 hein. É demann, Jenny, konmsa, bien, i fo pa arash lé mo dan la boush, hein. Ah non, faut pas, hein. Ah, hein, ouais, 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 ouais. É ou koné k'in filozof la ékri kékshoz in zour, la di konmsa, que tu es tellement attaché à moi, tels mes dents qui sont attachées à mes gencives. Ah, ben ça fait mal, ça, s'il y a un détachement qui se fait, hein. C'est pas mal trouvé, ça. Ouais, ouais. Non, mé rapèl pi ki lé lotèr, mé ma retrouvé, ma di aou, hein, inkièt pa. Mais c'est beau, ça, c'est très joli, en tout cas. C'est une belle déclaration d'amour, je trouve. Ouais, le dan avèk zansiv, une belle déclaration d'amour. Zansiv, zansiv. Oui, oui, zansiv. Comme Jean-Claude, quoi. Zansiv William Rose. Zansiv William Rose. D'accord, ok. La, ou la rajout dedan in pé le tin, in ti pé de lay. Lay, in ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Sé tou. Ou mèt pa poiv dan le grin, ou ? Non, rienk poiv, mèt in ti pé, mé sinon sa, apré. Pa bezoin. Hein, sé bon. Hein, ou mèt piman dan le grin, ou, défoi ? Tomat, ou mèt in ti pé osi. Un petit peu, voilà. Hein ? Ouais. Il y en a qui mettent tomates, oui. Moin, défoi, mi rajout in tomat, moin. Lanti, mi koup in ti karot an ti karé. Oh, c'est bon, ça. Ah, ou yèm doi bien bann boit lanti karot la, ou la pri sa laba, ou non ? La, ou rajout le grin tout de suite dedan. Hein, lanti karot. Les lentilles à la carotte, c'est super bon. Ouais. Lanti sosis osi, bon. Comment ? Lanti sosis, sa. Na lontan pankor fé, hein. C'est ça. Lanti sosis. Ah, lentilles saucisses, fo nou fé, hein. Bien sûr. Ah, sa nou fé. Hein, hein. Voilà. É lanti sosis de Cilaos, hein, bien sûr, hein. Ah oui. Ben, nou néna déza le ti sashé. Ou fé frit le sosis é apré ou asézone le lanti, ou mèt dedan. Tout à fait. Et après, ce que nous aimons bien, c'est mettre en barquette. Et quand tu mets au frais et que tu réchauffes, le goût est encore meilleur. Meilleur, voilà, voilà. Di azot don. Di azot mèm don. Fé, hein, mé moin, mi di azot zantiman. Fé lanti o sosis, lé ékselan. É bon, alor, ok. La, pou linstan, nou lé o grin. Zariko rouz Royal Bourbon zordi. Hein ? In ti pé dolo, parske la, le grin, la, i trang in sheval, la, hein ? Voilà. Ouais, ouais. Non, non, mé sa, sé lé grin k'ou mèt pa, k'ou mashin pa, li lé dir, hein ? Voilà. Ah, ouais, Bernard ki lé de lot koté laba é ki kontinié de, ankor, sa sos lé pré. Bernard, la sos lé pré, la. Ben, la, mi sa mèt sa. Sa mèt lé sardine dedan. On a bien l'odeur des épices qui émanent de la marmite, hein, ça c'est sûr. Qui émanent de la marmite. Qui émanent de la marmite. Ouais, ouais, ouais. C'est des mots exceptionnels, ça, des mots. Mé na rienk Julie i koz fransé isi, anou i koz pa, nou. Ah bon ? Ben, anou di zansiv. Zansiv. Ouais, nou di zansiv. Ah, ben, sa mèm, hein. Ouais, ouais, konm zansiv. Zansiv. Zansiv, zansiv. Ou dan la tash pou zansiv. Bon, la, ou kraz pa tro, la, alor. Hein ? Kwak li va kraz in ti pé otomatikman, hein. Voilà, hein. É pi la, tout de suite, la, ou rajout lé poiro dedan, avèk dé ti fèy kaloupilé k'ou la rajout ankor par desi, konmsa. Ah, ben oui, forséman, oblizé, hein, oblizé, hein, oblizé, hein. Moin, mi di osi, zot i yèm pa koz fransé. Inkièt pa, zot i koz kréol, moin, mi koz fransé pou zot. Oui, oui, ou lé ankor a se stad-la, ou la, alor. Ah, ben, moin, mi revien an réfléksion pèrpétièl, voyons. Moin, mi yèm bien. Ouais, mé, ouais, mé, koman i briy, la. Koz azot, moin mi ador sa, moin osi parèy. É fo bien parl fransé pou lézot. Mé bon, mé bon, mé bon. Bernard, kosa ou rajout dedan la ? In ti pé zoignon vèr tout de suite par desi. Omoin konmsa, li pran in pé de koulèr tout de suite la. Ah ben, pour la couleur, on en a quand même, hein. On a un condensé de couleurs. Ah ouais, ouais, ouais. Hein ? Denise, koman ou voi ? Ou voi ? Ah, ben, c'est comme une arc-en-ciel, tu vois. Ah bon ? Il y a toutes les couleurs, c'est comme La Réunion. Exactement. Ben non, mé nou fé la kuizine arc-en-ciel, la, alor. Ouais, tout à fait. C'est là que c'est bon, c'est là que c'est bon. Et moi, je suis la petite licorne à côté. Voilà. À côté d'un arc-en-ciel, on a toujours la licorne, on a même le seau d'or. Voilà. Ah bon ? Oui, c'est pour ça qu'on cherche toujours au bout de l'arc-en-ciel. Bon, après, c'est écossais, hein. Ouais. Tu as un seau d'or qui t'attend. Ah ouais, ouais. Et si tu prends trop de temps, le seau d'or... Mé fo plonz la rivièr, hein. Hein ? Fo plonz la rivièr. Pourquoi donc ? Non, parce que tout arc-en-ciel prend sa source dans un point d'eau. Oui. Ah ben ça, c'est mystère et boule de gomme. C'est une réverbération. Réverbération, tout à fait. Voilà. Hein ? C'est bon, madame. Denise, j'ai dit. Moi, c'est Denise. Denise, hein. Ah, madame Denise. Allez, Denise. Je goûte, hein. Fais attention, lé sho, hein. Soufflez, soufflez, soufflez. Pour la fois, nou, une hôtesse de l'air. Ah oui, hein, moi, mi fé gouté. Air Kanal Austral. Air Basalabou. Ah, si, ah ouais. Eh, trop bon. Trop bon ? Ah ouais. Ah ouais. I voi ke lé fé avèk amour. Ah, Denise. Voilà. Mé non, nou la fé sa avèk amour, hein. Ouais. Avèk amour, avèk amour. Amour avèk lamour. Avèk amour, avèk amour, tout, hein. Bon. Trop bon, Julie, Julie, c'est trop bon. Bon, ben, je vais goûter un petit peu alors. Mais Denise, mi va goûter un petit peu. Pas moi. Oh, bon, non, ou pé pran la kuiyèr, hein, sé in kuiyèr inik, sa, hein. Ben, na parti lavé, pi la, mi donn aou, Ah, Julie ? Excellent. Voilà. Excellent. Lé bon pou marié mèm. Mé bon, alor, ok. Ah ouais, bon pou marié. Mé dan mon min. Ouah, lé sho ! Sa va brilé. Bann fanm, koman i lé sa ? I èm kozé ? Ah, pou sa. Ah bon ? Ah, ah, gard sa la, mon noir. Ah, ah, sé pa moin la. Ah, i trouv sou mansh, tout sa. Ah, trouv sou sa. Parske la, ou la mèt do ri o fé, ou la, hein ? Ben oui. Non, parce qu'il y a la cuisinière aujourd'hui. Oui. Et bon, c'est pas trop les hommes, hein. Mais aujourd'hui, c'est les femmes. Regarde ça, koman i fé sa la, regarde ça, hein. Amidon dedan la, kosa. Regarde comment il fait ça bien, dynamisme et tout, là. Ça, c'est la façon créole de temps en temps, même, hein. Passion, on n'est pas le rien. Il y a la passion là-dedans, hein. Ah oui, hein. Eh ben, je sais pas ce que vous allez manger aujourd'hui, mais en programme, vous êtes un peu excité, hein. Mais non, c'était la sardine de Bernard. Ah, c'est sardine de Bernard, ça. La sardine de Bernard. La mèt tro d'oméga 3 dedan, non ? C'est bon pour la mémoire. On dirait pas hier pour la mémoire, hein, aujourd'hui, hein. Et on a parti dans le jardin, sous la nuit, la réunion, faut rire comme nous, hein. Ah bon, d'accord, alors. Dans le jardin, dans la sardine. Bernard la di konmsa, dan out sardine, navé tro d'oméga 3. Oméga 3, c'est bon pour la mémoire. La mèt azot dan lé fé. Bon, lé poiro, romèt o frigo. Efferalgan. Efferalgan, voilà. Ok, bon. Tant que c'est la journée, c'est bon. Voilà, tant que c'est de la joie, voilà, y a pas de souci. Y a pas de souci. Voilà. On est bien. Voilà, regarde ça. Gramoun la di, konmsa i fé. Gramoun la di osi pou lo ri, voilà. Konmsa, alor, hein ? Avèk amour, avèk sa. Eh, mi pé lès azot alé in instan ? Non, mé ma fine fatigé antann azot dopi talèr, moin. Alé, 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 alé. Té, mi koné pa kosa zot i aprann, mé an tou ka, la, zot la in pé. Mais tu aimes juger, toi, hein ? Pourquoi tu nous juges comme ça, toi ? Mé sa koz in pé èk Bernard. Lé bon, sa koz in pé èk Bernard, lé bon. Bien sir, sa va in pé Toto osi, tout sa. Oui, mé alé oir in ti pé. Sa, di nou pa mo la, sa fé nou lé fé la. Ah, ah. Té. Di atoi, di atoi. Danzéré, danzéré. Ah, dangereux. Lé bon, ok. Allez, à tout à l'heure, à tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. Ok, à tout à l'heure. Toto, ou la bien manzé ? Sa va ? Sé bon ? Sa va ? Ou pa kuiziné zordi, hein ? Hein, proshèn foi. É nou néna in afèr i vien bientô la. Samoussa. Ah ben, le spécialiste, c'est Guillaume. Guillaume, hein, spécialiste samoussa. Bon, nou va apèl ali, nou va dir konmsa, vien fé in pé samoussa avèk nou. Ouais. É sé ou ki fé la fars, i paré, hein ? Oui, li la prépar dé troi zafèr pou li, mé li va fé, mé sé li ki gingn fé. Sé li ki gingn fé. Ouais. Ouais, lé bon alor. Ok. Bon apéti. Anfin, ou la fine manzé, konm tout sa, lé vid. Pa bonpé, in ti pé. Lé bon alor. Patrick osi té la avèk nou. Oui. Bon, bon, tout sa, ma fé koukou pou zami, mé mi koné pi lo non. Koné pi lo non. Ouais, bon. Ben, fé in ti koukou pou zot. Bien. Proshèn foi, ou va konèt lo non. Ouais. Bon. Bon, Patrick, koman sa va, ou ? Sa va. Bien ? Hein, zordi osi, zot la aspir kui, zot, hein ? Pa fé rien, hein, Malo, hein, gard koman li ri, li lé la, la, pa fé rien, zordi. Partaz lé tash. Lé bon, alor. Ok, bon. Bon, ben, nou artrouv. Ouais, nou manz pa zordi ? Oh non. Hein. Ma tro manzé, mon travay, ben, mon travay, i nouri amoin bien. Ah, mé oui, ma tro nouri aou bien, travay, bon. Bon, Julie. Oui. Nou artrouv alor. On se retrouve pour une fois prochaine et pour une cuisine prochaine. Ouais, ou la bien manzé ? Ben oui, le repas était très bon, n'est-ce pas ? Konm di banna, korèk. Korèk. C'était correct, hein. Donc, on avait un petit boucané saucisse, avec nos amis qui étaient présents et qui nous ont fait le plaisir de cuisiner pour nous aujourd'hui. Donc, on avait Denise, avec Monsieur Cyclone. Denise et Guillaume. Philippe. Philippe, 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 Philippe. Désolée. Philippe et Denise, on remercie encore ces chefs cuisiniers d'avoir fait un super rougail boucané saucisse. Et Bernard aussi, pour la sardine avec les poireaux à l'intérieur. C'était super bon. Donc, on vous dit à la fois prochaine pour une nouvelle cuisine dans la semaine. On vous fait de gros bisous. Merci bien. Allez, on nous retrouve. Bye bye. À bientôt.